Хусанта иртекен ӑмӑртусем малалла пыраҫҫӗ. Раҫҫей команди медальсен шучӗпе ыттисенчен чылай малта пырать. Чӑваш спортсменсем паян тепӗр медаль илме пултарчӗҫ. Хӑвӑрт утас енӗпе 20 ҫухрӑмлӑ дистанцире Ирина Юманова финиша иккӗмӗш ҫитрӗ. Пьедестал виҫӗ картлашкине те Раҫҫей спортсменсем йышӑнчӗҫ. Хӑвӑрт утас енӗпе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командинче чӑваш спортсменӗсем яланах сумлӑ вырӑн йышӑннӑ. Халӗ те спортӑн ку енӗпе тӳрех виҫӗ чӑваш – Ирина Юманова, Вера Соколова тата Марина Пандакова тупӑшрӗ. Анчах, шел те, трасса ҫине иккӗшӗ ҫеҫ тухайрӗ. Старт умӗн Марина Пандаковӑн щит евӗрлӗ парӗ шыҫса кайнӑ. 20 ҫухрӑмлӑ тупӑшӑва пирӗн ентешсемсӗр пуҫне Мордови хӗрӗ Анисия Кирдяпкина тата Челябинскри Лина Бикулова хутшӑнчӗ. Хӗр пӗрчисем дистанци тӑршшӗпех пӗрле тытӑнса пычӗҫ. 12-мӗш ҫухрӑмра Вера Соколова мала тухма хӑтланчӗ. Анчах виҫӗ хутчен асӑрхаттарнӑ хыҫҫӑн дистанцирен кӑларчӗҫ. Спортсменкӑсем пӗлтернӗ тӑрӑх, универсиадӑри трасса питӗ йывӑр. Вӑл пӗр тикӗс мар, туллӑ, сӑртлӑ. Техникӑна пӗр чарӑнми улӑштарма пыма тивнӗ. Раҫҫей спортсменкисем финиша пӗрлех утса ҫитрӗҫ. Пӗрремӗш Анисия Кирдяпкина пӗр сехет те 29 минут та 30 ҫеккунт. Универсиадӑн рекорчӗ ку. Тепӗр 11 ҫеккунтран финиша Ирина Юманова ҫитрӗ. Вӑл вара хӑй унчченхи кӑтартӑвне лайӑхлатрӗ. Лина Бикулован бронза. Команда рейтингӗнче Раҫҫей команди малта. Кунта киличчен эпӗ хама сӑмах патӑм. Ҫак тӗнче универсиадинче хуть темле пулсассӑн та медаль ҫӗнсе илмелле тесе пӗтӗм дистанци тӑршшӗпех шӑл ҫыртса чӑтса медаль илме ҫаклантӑм. Трасса ҫӑмӑл тесе каламастпӑр, питӗ йывӑр трасса пулчӗ, анчах та пӗтӗм вӑя пухса шӑла ҫыртса медаль ҫӗнсе илме вӑй пуҫтартӑм. Ҫӗнтерӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, пурте пӗрле пӗр ҫыхӑра пӗр пек пыни хӗрсене ҫӗнтерме пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Анастасия Алексеева, Николай Яковлев.